sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata sarong team na malinig sa mga baradong drainage bibilogon kang SWMO. Ika-66 na kumpleanyo ni dating alkalde asin DILG Secretary Jess Robredo liwat pinagirumdom ka mga opisyales kang lokal na gobyerno kang Naga. Harong sa barangay Mabulo, nasulo kasuudmang Domingo. College of Arts and Sciences kang Naga College Foundation liwat nagpadrino nin makabuluhan na aktibidad. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod barata. Puon sa aga, iaaktibar na kan Solid Waste Management Office ang sarot nindang grupo para iyo ang magtutok sa paglinig kan mga baradong drainages sa nagkapirang lugar kan syudad ning Naga. Susog ki Engineer Joel Martin kang SWMO, maski kang summer season, nagkakaigwa naman sinda subuot paglinig sa mga drainage kang syudad asin sa indang nanutaran ang mga plastik na basurang nakabara sa mga kanal kan syudad. Nagkakataon po siguro, araw mo mga kita, pag naglinig kita, partikan si basura po, mga plastik, nadalagan po sa mga drainages. Padikit-dikit, overtime natitipon, ito po ang pinupo ng kang clogging. So, kaya po nasa panahon na tag-uran, kaya po mahali na siya. Actually, nagpo na po kami kaniyo. Pagpuon pa lang po kasi summer season, na-activate pag-iraray, ngunyan po na kaya po na talaga siyang maray. Mientras tanto, kinumpirmar ni City Disaster Risk Reduction and Management Head Ernesto El Camil na sa indanang natapos ang La Nina Plan na pinagahagad kang Department of the Interior and Local Government. Pinagahalat na sa naninda ang ipapaapod ni Naga City Mayor Nelson Ligacion na pagtiripon kang CDRRMC para ma-review ang La Nina Plan kan syudad. Iyo po, si La Nina Plan na pinagagad kang DILG, halos patapos mo na. Hinahalap mo lang si Mayor na i-convince si DRRMC para ma-review. Ang pinag-aandala dahil sabi kang Pag-asa, sa last quarter, 16 na bagyo pa maabot. Kung sabihin na mahalawig pa sa tuyang antabay, sana mayo man makusupo mag-agis sa tuya. Sa iba pang bareta, liwat pinagigirumdum ngunyan kan mga taga-syudad ni Naga ang kompleanyo ni dating Naga City Mayor Jesse Robredo. Ang aktibidad ginibo sa Jesse Robredo Museum. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunyan na daw pinagigirumdum ka mga taga-syudad ni Naga ang ika-66 na birth anniversary ni dating Naga City Mayor asin DILG Secretary Jess Robredo. Ang programa pinagibo sa Jess Robredo Museum kung saan amay ang mga taga-Bureau of Fire Protection, BGMP, PNP asin Public Safety Office sa ginibong formation. Pinunan sa flag raising, wreath laying asin banal na misa. Dahil man nakatinder personal si Attorney Leonor Robredo asin mga aki ikani niyaon ngunyan sa Amerika. Alaga nagpaabot nin pasasalamat sa paagi ng video message. Primero po sa kubos, nagpapasalamat po kami sa City Government of Naga, sa pangyayelo ni Mayor Nelson, sa ni Vice Mayor Nene, saka po si buong Pag-iriba, sa padalos na pag-celebrar kang birthday ni Jess, sa padalos na pag-irundong, naghahagad po kami ng dispensa na mayo kami dyan. Siring sa dati liwat binalikan ni Mayor Nelson Ligacion asin Congressman Gabby Bordado ang sa idang koneksyon asin leksyon na nakuha sa dipuntong alkalde. Si Mayor Jess Talanodan ang Big Brother, Small Brother Principle sa rong syudad na naisa na nagkikiling sa sarili niyang mga pangaipo kundi siring man sa mga tunang niyang mga banwaan. Si Mayor Jess, siguro na sa Naga ibang oportunidad ang gabos na maging marambong. Bako sana sa mga propyo kundi siriman sa mga tao na pinili na ang Naga bilang sa indang karon. Nabako sana ang mayaman ang pwedeng magserbi asin magkapot kan renda kan gobyerno. Asin sana padamos po magdalay kini na ang eleksyon di desisyonan bako dahil sa kwarta, kundi dahil sa kakayahan. Pinauso niya ang tagline na
matino at mahusay. Asin siya tinangbalan ng recognition ng Republic of the Philippines sa pamali ng Quezon Service Cross. Ngapit, panagos akong girumdumon ang mga naginibo ni Mayor Jessie Robredo sa makakarabot na aldaw. Ako lang bumunyan, kundi sa makakarabot na mga tao. Nagpasalamat man sa 3rd District Congressman Gabby Bordado na naimbitaran siya sa nasabing aktibidad. Papasalamat ko lang po ngayon. Ini ang inunting official invitation hari sa City Hall pagkalampas ni mga sobra sa tao. Salamat. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagpasalamat man si Mr. Butch Robredo tugang dipuntong Mayor Jessie Robredo sa padagos na pagirumdum kan lokal na gobyerno kan Naga sa iyang tugang. Sinabi kay ini na maski may 12 taon na subuot ang nakakalihis, padagos pang nagigirumduman kan mga taga-Naga an sa iyang tugang. Nauugma, ikaduwa nagpapasalamat ta makalihis ang 12 taon si Jessie po piglurumdum pa. Ipapasalamat ako sa siyempre kami katong nawara si Jess pigmati mito kaya langon yan nagaro ako minang maray piglurumdum pagiraray siya nagpapasalamat kami sa gabus na mga nag-aasikaso kay ini gabus na nagdidigdi taon-taon para girumdumon ang sa iyang kumpleanyo. Sa iba pang bareta, mayong nairehistrong insidente sa nagtapos na aktibidad sa Peña Francia May Festival urog na sa ginibong Fluvial Procession. Iniman ang naging assessment ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office. Naging higutman ang pagbantay kang Naga City Police Office urog na sa mga tinampo na pinag-agihan kan procession antes na pinaggibo ang Fluvial Procession. Pasalamat po ako, inot na inot si celebration po kay itong Peña de Francia de Mayo. Okay? Mayo pong incident, mayo pong untowards incident, just like last year, yung may nag-araro na what do you call this, yung Montero. So right now, generally peaceful po si celebration ta po. Okay. Sa pagbabalikan news break, sarong-harong sa Barangay Mabolo, syudad ni Naga, nasulok kasuodmang Domingo. Iyan na sinibapang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. For academic excellence, meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ugma si Naga City Schools Division Superintendent Susan Coliano matapos subuot malampasan nindaan problemang darakan sobrang harasahas kan panahon durante kan El Nino phenomenon. Susug sa pamayukan DepEd Naga, nakasurvive sinda na mayong dakulang problemang dain na resolberan. Inako man kaini na kinabahan sinda sa pagpamati kan bagyong aghon sa syudad ni Naga. Asin sobraan pasasalamat kan ini dain na magtama sa Kabikolan. Tama po yan, pero na-survive me. I would like to believe na na-survive me. Hanggang ngunyan po na aldaw, mayo po kami ng naging major na problem. Siyempre kinabahan kami sa bagyo, pero salamat po, taday nagdago sa tuya. Sa tuyang police report,
Nasa kustodiya ngunyan kang Lagunoy Municipal Police Station ang suspek na si alias Aladin, 32 anyos, nakaistar sa sitio Kagiskan, Lagunoy, Camarines Sur. Asinahampang sa kasong rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Ang akusado ang inaresto kang tracker team kang Lagunoy Municipal Police Station kang nakalis na Sabado. Dahil naman sinabi sa report kang PNP kung si Isay ang naging biktima kan suspek. Sa iba pang police report, sarong-harong sa barangay Mabolo, siyudad ni Naga, nasulo kasuod Domingo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Uminabot sa first alarm ang kasulo sa sarong residensya sa barangay Mabolo, siyudad kang Naga, kasubang alas 5:29 aldaw na Domingo. Sa investigasyon na pinagibo ni SFO1 Anthony Mahinay, Fire and Arson Investigator kang Naga City Central Fire Station, posibleng ang biglang abot kang supply kang kuryente ang naging kausa kan kalayo. Kan maghali kaya ang may sadiri kang harong, may nawalat man na ceiling fan na naka-switch on. Base sa initial tang investigation, nagkaigwa kasi ng power interruption during that time, early morning, around 5:30. Nag-iiskusar ang magpamilya, dumansin sa somewhere in Batangas. Tapos habang nag-iiskusar, nagkaigwa kita ng power interruption. Nearest possible cause is involving electrical, pwedeng nagkaigwa ng short circuit kasi kung nagkaigwa ng brownout, pagbalik ang kuryente, posibleng nagkaigwa ng circuit charge na ito bagang biglang kuryente pagbalik. And revelation, sabi kang may sadiri, posible ngayang nalingawan ko ang ceiling fan na nakalocate near sa kitchen sa indang dining room. Uminabot man sa 588,000 pesos ang danyos kang kasulo kasudma. Base sa BSE SOP memorandum sa SOP, damage to property is more or less to 588,000. Huli sa marka sa pagresponde kang Bureau of Fire Protection asin kang fire volunteers dahil naman nakalakop ang kalayo sa mga kataid na residensya. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, statutory rape asin qualified rape. Ang inaatubang na kaso kang 50 anyos na si alias Joey kan barangay Nalayahan, Siruma, Camarines Sur. Matapos mahanap asin maaresto kang tracker team kang Siruma Municipal Police Station sa kaparehong barangay. Daima nagrekomendar ang korte nin piyansa para temporaryong makaluwa sa karsel ang akusado na yaon ngunyan sa kustodiya kan Siruma Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, aktibidad kan College of Arts and Sciences kan Naga College Foundation liwat nagtaunin pagkakataon sa mga nagpartisipar na maipahilingan sa indang talento asin mapapusog an iribahan. Ang detalye sa report ni campus correspondent Karin K. Escaro. Taon-taon, nagkakaigwang cast day ang College of Arts and Sciences. Inibako sa na para magtaong kaugmahan, kundi para magkasararo ang mga estudyante. Ngunyang taon, Magicast, the Magical Cast Day ang naging tema kan sa indang aktibidad. Inipinagibo kan May 23, 2024 sa ST Quadrangle. Nagkaigwanan man iba-ibang pakawat na nagtaong kaugmahan sa mga estudyante arog na sanakan Pinoy Henyo, sin Cast Family Feud. Sigun sa NCF Cast Student Council Advisor na si Alejandro Belien, anubeto ka nasabing event ang magkatiripon ang mga estudyante asin mapahiling an sa indang kakayahan asin talento. Ang pinaka-objective ng event na ito is to gather all the students in the department. And especially to cater also different skills, talents that they have so far developed, especially in their learning activities, in different subjects and different courses. Dagdag pa kaini, saro pa sa tabang kan aktibidad, iyon mapakusog ang kumpiyansa kan mga estudyante. One of the things that could somehow develop or improve in students' capacity, especially the confidence, sociability, and ability to showcase their own developed talents and also to how to relate with their fellow students. Maugmaman si Maui Balane, saro sa mga partisipante ka nasabing aktibidad na naisilibra rin daan Cast Day.
Well, I feel so happy that we get to celebrate CAS Day. This is actually a rest for us students. After all that we've been through in the whole semester, we've got to celebrate as a whole department. Dagdag pa kaini, dakol siyang nanuda na makakatabang sa gabos na aspeto kan sa iyang buhay. Sa aming mga instructors, also in the department, I've actually learned a lot of things. I've actually acquired a lot of knowledges that I can apply. Para man kay Jomar Padayaw, naging paagi ang CAS Day tanganing may pahiling nindaan sa idang mga talento. Nag-enjoy kami digding sa event na ni. Nagkaburonyog kami gabos. Pero nailuwas mi si mga talent mi arugayan. Ang Magicas naging posible sa tabang Naga College Foundation, CAS Student Council asin sa indang mga sponsors. Para sa One Media TV 48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. De malingaw na follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.